Yabantu asihlalani phansi ke hlalani phansi. Yewethu ndifuna amapolisa ahlala apha phambili. Ndifuna apha phambili nina be-uniform ye-blue. Ndifumana apha phambili. Guys, nifakile na i-extra security phaa kuSibiya. Yho, phaa kuSikwapa. Nifakile na i-extra security because kaloku guys kuzawufuneka senze sure uba kule weekend, especially today and tomorrow, it's very important ba uSikwapa anganyuki indaweni ezi-steps. It's very important ba uSikwapa anganyuki izi-lift azibonise mhlawumbi seko-22nd floor kanje. It's very important laa nto. So ingaske uSikwapa nimthathe nimfake eronteni othile ahlale kuloo ronta. Into enimpha yona kukutya xa efuna uchama nithi naliya ibhakethi. Like angaphumi uSikwapa and ke nimprotecte like kubekho abantu around loo ronta abaphethe i-AK-47. In fact abaphethe i-explosives ezinzima kakubi. Into enkanene laa nto? Into enkanene? Grenade ke? Like ndifuna guys simprotecte kakhulu uSikwapa because we deserve answers. Sikwapa, we deserve answers. Monday Sikwapa sikufuna eqongeni. Ungayenzi mistake yobuthi uyagula Monday. Yho sisathetha ngogula. Yenye nani ithe kanti into kaGeneral Khumalo. Niyamkhumbula umzilikazi kaMashobane lo ebeseqongeni phaa intoni kanene lesibini kwiMadlanga Commission. Niyamkhumbula ithe kanti nyani inalo inyawo lemfene. Ithe kanti inawo inyawo lemfene ingathi Madlanga Commission nangomsa ayizohlala because kuthethwa ngoku into zoba kusa investigatewa ukugula kukamzilikazi kaMashobane. Hayibo. Ni dangerous nina kwipolitiki. Nina ni dangerous kwipolitiki and siyanoyika. Ndilibele noba bendisithi bendithatha ngantoni apha? Bendithatha ngantoni? Bendithatha ngoSikwapa kodwa ndilibele.